Ou kone, nou tou, nou Morisien. Nou tou, nou bizin inir. Nou tou, nou ena nou pase. Nou tou, nou ena nou pase douloure. Sa pase douloure la, nou bizin kapav les li deryer. Nou bizin kapav get li, me san ki nou avans ladan e nou kontign bouz devan. Se dan sa sel direksion la ki nou pou kapav fer sanzman. Dan lavi, nou bizin kapav progrese. Dan lavi, nou bizin kapav inir. Moris, nou perdi lesans de valer, kot vreman sa kote saler nou ti viv ansam la. Zordi, get sa lenerzi ki degaze dan Port Louis la. Get sa vibe pozitif ki degaze dan Port Louis la, kan nou tou ansam. Get zot kamarad, tou kouler, tou relizion. Sa kadrikolor ki pe, kouma zot pe dir la, ou pe flote la. Nou bizin redonn li so sans. Nou bizin redonn li so valer. Nou bizin lav li. Nou bizin remet li prop. Nou bizin dezinfekte li. Parski tro boukou dimoun inn souy li e inn fer ou krwar ki zot ki parfe. Get linkonpetans, kominikasion ant Wakashio, National Coast Guard. Since when you got engine problem? Get reponn National Coast Guard. Zot kapav lir sa, sa moman ki ekrir, Morisien la. Pe demande si ena problem, gard kot ki pe dir, met enn kreyon papie devan mwa. Konpran ki nouvo kot nou ti ete, ki bannla ti pe fer. Nou kontigne, nou pe vini mem. Bann mesaz ki'nn arive. MRS, Mauritius Radio Services, koumans rant an kontak avek bann bato apartir 6 er. Ce n'est que 8 er 6 ki zot koumans reponn. Ki zot ti pe fer tou sa letan la? Eski ti ena dimoun laba ou pa ti ena? Ou si wi, ki zot ti pe fer? Tou seki ena, zot pou trouve 25, 7 er 25, li rant lor resif. Pe dir delo rant dan engine. Komandan bato, Wakashio, dir Coast Guard, met enn bato stand-by. Komandan Coast Guard, kouma Alain ti'nn dir, ti dan fet. Parski sa zour la, mo explik zot kifer ti ena problem. Dan fet gard kot, ti ena komandan helicopter squadron ki ti laba, akoz sa, helicopter squadron pa'nn gagn dekole. Parski pa ti kone kisannla pou donn linstriksion. Komandan gard kot, parey, ti dan fet. E fet la, zot tou ti kone, ti pe deroule dan flik an flak. Laniverser la pa ti lor bato. Laniverser la ti dan flik an flak, kouma Alain inn dir, akoz samem ki nou gagn sa problem la. Sa se bann full transkripsion ki zot pou trouve ant le 25 e le 26. Transkripsion ena bann diferan bato, ant Coast Guard, apre ti ena osi de bato. Kouma mo ti dir zot taler la, ena enn sistem navigasion kot bato kominike. Apel kot, ok. Ena enn sistem telex ki travay par satelit. Navtex, Navigation Telex. Zot inn servi sa pou demann komandan Wakashio so email. E komandan Wakashio inn avoy zot so email. Zot pa kapav dir ti ena problem rezo. Zot pa kapav dir ti ena problem wifi. Enn problem kominikasion pa ti ena lor la, se zot mank de profesionalism, se zot mank, kouma nou dir osi, de konesans e sirtou, nou bizin kone ki ti ena dan sa bato la. Kouma mo kamarad dir, ceci explique cela. Wakashio, mo dir e mo redir, ti ena tras ladrog, ti ena ladrog lor la. Marsand pwason ti lor la. Marsand pwason ki ti al serse lor bato. Nou tou kone. Marswar pwason la, zot tou kone sa, kisannla sa. Al dan lepor, zot pou kone kisannla sa. Parski li mem ki zer tou laba. Al dan lopital, zot pou kone ki ete sa. Sa se so engine room. Zot pou trouve ki ena enn madam. So mari ki ti lor bato la, inn avoy li enn kominikasion. Li la. Zot pou gagn li nit lor, kouma met li lor soz la, lor social media. Sa, dan lanwit di 15 o 16 out, ena dinamit ki'nn mete pou eklat Wakashio, pou detrir prev ki ti ena ladrog lor Wakashio. Sa li la. Sa se lor laplaz Pointe Desny, dan enn kamera ki'nn filme li, get ler la la. Le 16 out 2020, 2 er mwin 15 dimatin. Mo pou vinn lor enn lot paz apre, lor ladrog. Me seki inportan ki zot konpran, sa bann dosie la, li lie. Ladrog ti ena lor Wakashio, e ladrog, mo dir, inn sorti lor Wakashio. Mo'nn dir li dan komision danket, e mo'nn montre zot video ki ti ena kot bannla ti met dinamit lor bato pou eklat bato la pou al detrir li. Malgre ki mwa, avek kamarad Sanjeev Teeluckdharry, nou ti al met kes, nou ti al dir stasion, zot pou detrir sa, se nou prev sa, parski ena ladrog lor la, zot pe al detrir evidence. Malgre ki nou met plint, ki la zot pe al detrir evidence, lapolis, gouvernman, inn al fer koul sa bato la. Si mwa, mo detrir enn prev, mo dan prizon. Aster bann minis detrir prev ki ena ladrog lor bato, zot dan parlman. Konpran ki diferans ki ena. Mo pez mo mo, mo dir li. Get sa foto la bien. Zot kone sa transpor la? Kisannla ki roul ladan, hein? Kisannla ki roul ladan? Nou met deziem foto. Mo met li kifer? Get sa bann dosie la, case file. Mo pa pe vinn rakont zistwar la, mo pe rakont de dosie ki ena laba la. Korek? Aster mo explik zot kouma fer mazik. Zot ti tann dir ti ena ladrog ti trouve lor Terin Vag. Zot kone sa? Sa bann ladrog la, kan desann kot baron, pa gagn zis ladrog sa. Gagn li avek so sak kas. Savedir sak kas la, al pou zot, aster kouma pou defarke sa ladrog la? Pran li met lor Terin Vag, apre dir, ena ladrog inn trouve laba. Be frer, si ou trouv sa kantite ladrog la, trouv lor enn terin vag. Be pran tou ladsou ki ena, met dan laeropor, fer zot snif le valiz, zot fini kone dan ki valiz ena ladrog. Kifer bizin ena sien renifler? Konpran ki mo pe dir zot. Ena bann dosie, ena bann kas dan bann sertenn dosie ki pa deklar kouma bizin. Mo demann komiser, mo demann Misie Boyjoo, reget sertenn lanket, sertenn dosie. Get sa bien la, la. Get sa bann loto ki ena deryer, sa kat, zot trouv kat-kat la, la. Get ki pe rekiper lekip la dsou sa. Chek bien. Get ki pe gete dan sak la, gete, gete, gete. Get misie la ki pe fer. Get transpor kat-kat, mo ti montre zot lor sime taler la, la, la. Mo osi mo kone kouma rod sa lor CCTV. Korek. Me pou gard sa, se ladan frer, dipin sardinn. Dan sa sak la, pa samem ki nou kapav vinn trouv dan lakaz kot Akil Bissessar? Pa samem ki nou kapav trouv dan ou pos kan pe fer lafouy ar ou? Pa samem ki nou kapav pe vini pe plante, dir ou koumsa, si ou pa donn kas, nou met kes kont ou? Sa lekip la, se enn lekip Los Zetas, e zot fonksione apartir 6 er, zot pase dan sertenn rezion, al rekiper kas, demann protection money de 1 milion par mwa ar sertenn dimoun, pou zis pa desann kot zot. Get bann ladrog ki'nn sezi, get balans. Mo montre zot valiz kas osi ki kantite gagne, e ou dir mwa si ena 200 000 roupi dan sa bann valiz la. Kan ou trouv kas, fer bis letaz. Get, sa enn sak sa, hein, isi la, la. Kote drwat la, me zot pou gagn li bien apre. Kas sa, biye 1000, biye 2000 sa. Ok? Kouma mo dir ou, ena ranze, ena letaz kas ladan. Al konpran, eski ou ena enn kes ladrog, inn gagn plis ki 10 milion likid ou? Zame. Me mo rasir ou ki dan sa sak la, ena 10 milion roupi ladan. Kamarad Sanji ti pe dir taler la, zot konn fer money laundering kot li. Al konpran kot money laundering sorti. Mo redir, ena enn ti lekip de trwa dimoun ki pe fer sa travay la. Ena de trwa dimoun ki pe amenn rolo zetas dan lapolis. Ki vedir, zot pe rod kartel ladrog zot mem. Ena sertin polisie pran ladrog par isi, donn dan sertin landrwa, e osi avek koneksion bann azan MSM. Bonbonn gaz ki'nn arive, traktopel ki'nn arive. E nou tou kone dan ki landrwa ladrog pe vande. Misie Jagai, me kifer ou fer swazir landrwa pou al fer landing ou? Misie Dubarry, kifer ou swazir landrwa pou al fer landing ou? Biento mo pou travay enn rezime kot Dubarry inn fer landing avek so report e kot Jagai inn fer landing avek so report. An tan e lie, tigin tigin, nou ena zot kas sanze. Mo pa pou donn zot tou. Mo pou gard bann misie la zot lamone sanze. Zour zot kalkil vinn fer mazik ar mwa, mo met tou dosie ki ena ofiramezir lao. Mwa osi mo konn gard mo sekirite. Parski nou bizin konn protez nou. Zordi, sa ti group polisie, sa ti group dimoun dan ladsou ki pe roul biznes ladrog dan Moris, sa ti dimoun, sa ti group ladsou ki pe touy ou zanfan avek enn warant lapolis, ou pena drwa protez zot. Nou konbat trafikan ladrog, wi. Me nou bizin konbat trafikan ladrog dir osi ki ena dan lapolis. Parski laba osi ena sa plin. Mo ti dir zot, mo pou vini, mo pou montre zot. Mo'nn vini, mo pou montre zot. Sa bann video la, malerezman, zot pa pe gagn li bien. Mo'nn montre zot video kot enn lekip ladsou inn ale, inn ouver enn sak. Be ou trouv normal lekip ladsou pandan so ler travay, al rekiper sak, al ouver, al gete ki ena ou? Ou travay sa? Ki ti ena alor, enn kou mo dir ou? Eski ti ena bann lobze ki nou trouv kot Akil Bissessar? Eski ena bann lobze ki nou trouv dan pos sa ti dimoun kan bann la pe dir ou mo fer lafouy la, ki met ant ledwa? Nou kone kouma sa fonksione. Mo'nn form lapolis, mwa. Mo'nn form bann intelligence, mwa. Mo kone travay la kouma fer. Be inn ariv ler parey pran Morisien pou kouyon. Mwa mo dir, kan ou gagne, ou gagne. Me selman pa mete ar dimoun. Fer ou travay bien. Mwa mo pou fer mo travay bien. Ou denons trafikan ladrog ki ena kot dimoun, mo dakor. Me ou bizin dakor kan mwa mo vinn denons trafikan ladrog ki ena dan lapolis. Travay la mars de kote sa. Lapolis fer so travay, mwa mo pou fer mo travay avek zot. Parski tro boukou kiksoz pe arive dan sa pei la. E mo dir ou, mwa, demann Misie Jagai, ki ti al fer 15 zour de sela lor lakot Rivier Nwar. Eski Misie Jagai, ou ti al dan larezion Sid-Wes? Eski ena 40 kilo ladrog ki'nn rantre laba? Kestion ki mo pe poze, parski kestion ki sa Morisien la osi pe poze. Li fasil vinn dir Morisien, to trafikan ladrog. Li fasil vinn dir Morisien, to enn droge. Me kan sa sorti dan lapolis osi pe fer sertin travay, nou bizin ena kouraz pou netwaye dan lapolis. Mo'nn dir mwa, kan lapolis fer bon travay, mo premie pou felisite. Me kan enn ti group lapolis pe amenn rol los zetas, se mo devwar vinn denonse. E mo pou fer li o peril de mo lavi, parski mo kontan sa pep morisien la. Mo konba, li pou zot. Avengers pe defann zot. Kamarad Anup, mo ena enn panse spesial. Kamarad Sanjeev, mem 1er, 2er dimatin, mo bizin zot pou ninport ki problem. Zame zot dir mwa to nek ave, atann gramatin. Zot le dir mwa, donn mwa 15 minit, si to kapav vini toutswit dan biro, nou gete ki nou kapav fer. Sa kalite dimoun la ki pe travay pou ou. E sa kalite dimoun la ou bizin tap lame, dir enn mersi. Parski nou ankor ena bon avoka dan Moris. Kamarad Akil, li osi pe sibir, parski li osi pe tro ede. Kan ou ede sa pei la, ou gagn reprezay. Mo'nn explik zot kouma pe deroule Lozetas. Mo'nn explik zot ki ena bann zournalis ki anvi enn kopi, enn full kopi sa dokiman la, zot pou kapav gagn li laba, sa transkripsion la. Bann zournalis ki pou bizin bann dosie, ki zot kapav fer enn lanket, mo pou donn zot bann dosie pou zot al fer bann lanket o nivo lapolis, pou al konpran kouma sa deroule.